Baugi MLA Koram Shyamna Fungdokre. India के Vice President की Mikhal NDA की मिरेप जगदीप धनखड़ अमदी Opposition की मिरेप Margaret Alba अनिना लंबा थेंगनदुना पांगथोक्रे. अमदी India दा हौकिबा पुंग कुनमरीदा नौना COVID-19 positive ओइबा मियोय लिसिंग तरा मापलगा चामब्रै सुबना तरुक थेंगनक्रे मियोय निफु मापलना लैखिद्रे. Kurumjari. PONYTV na pizaba Manipuri pau miking tabiriba singbu Jennifer Sharma na taram nokjari. Pungja si fawbagi maruiba pau sing sandok na pizari. Fazan kiba at sumgi luching basing thado uhay na taksiladuna yamlaba mahiroy sing na ngasi diulalin manakta All College Tribal Students Union Infal Higher Secondary School singi Joint Tribal Students Union ki mikyang makada kongjang sangsinaba hotnabada police ka chawna mugnaba tokre. Ngasigi kongjang aduda tongan ba school amadi college ki travel mahiroi singna saruk yaduna fazan kiba at sumgi luching basing condition amati yauduna thado uhaina taksin ki tungda police na kongjang loi sing adubu tear gas smoke bomb sizinaduna amadi lathi charge tawduna tankhai ki kongjang aduda saruk yakiba DMU gi Travel Students Union gi Social and Cultural Secretary oidiba Tenjing Zazona Fungdokibada Matam Sangna dagi fazan duna layriba at sumgi luching basing thadok na bahaduna santi onya rally ama chatna bahot na bada police na tingzinduna makoy gi mathakta tear gas kapsin lakpa lathi charge tawrapada mahiroi kunlom hena sokhi mahiroi ani police na fazan ki police ki thawong asi yaning de amadi fazan gi baluching basing thadok triba fawba amadi makoy gi demand fang driba fawba khongjang leptana sathaki gani haiki. It's been already 3 years since they've arrested our travel at some leaders, and we've already demanded previous in the press also to release it as soon as possible. But you know the government is like deaf; they don't have any answer for this one. They say that according to the section 144, more than 4 or 5 people cannot gather together in one particular place. But yesterday, some mighty loops they've already gathered at some office and they've already locked down. Recently, we have already tried once to start this peaceful rally, but the police say that we cannot gather because the Manipur assembly is still going on. You know, because they say that Atim Jati place is a very sensitive place, so we cannot disturb that one. Yes, we respect their command also, so we leave that one. And as soon as we finish that assembly, we are starting a peaceful rally. But you know, they already came here and they are like torturing us, harassing us. We never invite them chaos. We never invite them violence and agitation also. We are just here for peaceful rally. We never invite students, let's use tools, we'll go and fight the police. We never invite like that. We invite our students so that we will, you know, try very hard. We'll put effort so that our arrested leaders can be released. But they compel us to become violent. They shot tear gas on us. They have done like lathi charge and all. So all the students, they got angry and unwanted situations has also occurred. So I would like to appeal to the government that until and unless they release our arrested leaders, we will never back off the movement since we have already started it. Since we have already started this one, we will never back off. All the students, some of them are injured. They are very angry also. So I would like to appeal to the government to release. Ngarang ayupung taruk tagi haukiba All Tribal Students Union Manipur at sumgi matam kaktaba economic blockade na maram odina National Highway singda potsay puba gari amata charhan kidre Manipur gi mapandagi changlakpa gari sing lambida panduna layri adubu hausing maki oina pangdaba thodok thokpagi paudi laite panbayai chathariba at sumgi kongjang asigi manung channa ngarang dagi hauraga chingi district singda laiba lengaki loi sangsing suwalon sin bagi kongjang su changsin ba haukrabani.
Hojikta fangba paugda atsumgi luchingba sing numit 15 judicial custody da jail da thazankre hairi. Hojikta fangba paugda atsumgi luchingba sing numit 15 judicial custody da jail da thazankre hairi. Manipur da naha sing thabak lawrakpa matamda corruption leiraroi. July 18 da staff selection commission semduna tha asigi tang amada bill pass tawre. Naha sing lenga ki thabaki damak lak kuntra ki mathakta tingle hairam badu leiraroi haina langthabal gi MLA Karam Shyamna phungdokre. Wafam asi handak haidokhiba Board of Secondary Education Manipur bo semna lokhiba ISSLC gi exam da Standard Robert Higher Secondary School Kanchipur gi makok mathang tarakraba mahairoi sing school asina oktuna mana mathum gen thokpagi thoram ama school asigi auditorium hall da ngasi pangthokhibada athoiba mithunglen oikhiba Karam Shyamna phungdokhibani. Thoram aduda Karam Shyamna hai mahaksu rajniti tawrakpa misakni masina miyamna corruption gi matangda ngangnariba sing khangi. Kunai ama chawkhat na bahot na bada corruption amadi drugs asi maru fong na muthatpa changi. Naha sing thabak laubada senyam tingi hairam badu staff selection commission semlabanina masagi merita thabak khanduna corruption muthatpa ngamlagani haiki. Mahak na makata na hai lamdam asi chawkhat hansi hairabadi naha sing chawkhat hanba mama mapa oja amadi lengak su thabak ningthina tawba changi. Masa matik jare hairagasu lamdam asigi karimata tawraktaba mama mapagi seba fawba tawningrogadi madu laishu khangdabani. Naha sing na afaba khak matau tamsi fataba lamchat sajat asidagi thaidoksi lamdam asi chawkhat na bapun na hotna minasi haiki. Thoramadуда Standard Robert Higher Secondary School gi founder PS Landoni United Association of Recognized Schools of Manipur gi President Laisram Joy ISSLC lisinganing kuni toida 25th position lawrakiba TS Miranda gi apopa TS Jayanta school gi mahairoi amadi mama mapa kayasu sarukyaki. Aini isana isabu challenge tawjaba isana isabu chawkhatnana bo honajaba ai wakalon mapung phanana bo honaba aikhoina ngasi lai tamba na tamise thabang macha ama khaki nate ai mapung phaba wakalon leiba matik chaba macha ama afaba citizen ama oibu ngamna bo hot aba dunia matamduda aina khunai si afaba citizen ama oigena ai gonda khalakpa mikutta nangona tonan afaba wakalon mayam ama adi lakane. Oza amagi makada school khuding makta mahairoi sing nisa chaba yengsenaba body ama linkhatpiu haina social welfare gi director ngangom utamna haikre. Wafam asi Committee of Civil Societies Kanglai Park ki lamjing makhada User Connection Supportive Committee Kanglai Park amadi UNACO School khongman anina sinduna UNACO School gi multipurpose hall da pangthokpa War Against Drugs ki awareness program da phungdokhibani. Thoram aduda Social Welfare gi Minister Haikam Dingo, CCSK gi President Jitendra Ingomba, Social Welfare gi Director Ngangom Uttam, RIMS ki Psychiatry Department ki Head of Department Dr. R.K. Lenin Amadi, UNACO gi Chairman Ningombam Irabantana Sarukyaki. Thoram aduga mari lenyana Social Welfare Director Ngangom Uttamna, Hiroshima da atom bomb thadaduna Second World War loishin kiba numit asida UNACO da pangthokliba War Against Drugs ki atom bomb asina lamdam sidagi nisa haiba pot saksi mutkiba oirasanu haiki. Mahairoi singda councillor amamam thambiduna nisa gi fataba sing tatana haibisi. Chahi kharagi matungda UNACO School asi ahanba drug free school ni haina lakthokpiu. Juvenile Justice Act ki makhadasu Section 77 da hairi madudi kanagumba mioi amana gyan tadaba angang amada drug piramba tarabadi chahi tare jail natraga lakh ani fine thian gani. Section 78 ki makhada kanagumba mioi amana angang amabu nisa laiba tharam laba madusu chahi tare jail natraga lupa lakh ani fine thian ba yai. Mahairoi singna fail oiraba matamda lai da hek tainai adubu lai na dimipum khuding makta lambi masing thingam dana pi piriba lambi singdagi achumba lambi ama loba haibasi masa khaktada lai. Punsigi mai pakpaga exam gi mark wangbaga mari leinade mai paklakliba kaya asigi manungda exam da fail oirappa kaya yawram loi haningai leite maram aduna afaba lambi da chatuna mahairoi singna nisa thadoklasi haina phungdokhi. aduna stop haidana school sida club ama sembiraga satra sing sina drug kamari lainaba activity kharagra weekly basis ta
topic macam ada assembly da wangang babu oirasu slogan nama thep babu oirasu competition macam sin babu oirasu haido adun stop hairiba dedicated club school gi oiba drug ki issue thengnana ba club ama oja ama gi guidance ki makha da sembi ragadi masima sungchoi soidana tatra jingde amna kana gani Thoram aduga mari leina Social Welfare Minister Haikam Dingona Haikibada Manipur gi Chief Minister N Biren gi makhada satharakliba War Against Drugs 2.0 asi soidana mai pakani Impossible haiba word asi English ki dictionary da yaudi haibagum nisa thingbagi khongjang asi lamdam asigi laikai gi club maira paibi mahairoi singna amata oina punsinduna thabak tawraba matam adu khakda ngamgani mahak masamak yamna wana horakiba misakni Yariba makai mahairoi singna nisadagi lapthoktuna afaba mioi ama oidaba yade haiba wakhalonda honagadabani haina fungdokhi अखोना अंगांग ओरिंगा नोगी मतम खोइस मै आममा थेंगे ड्रग साबा मै आममा अखोगी कॉलेज मै आममा आइदि अखोगी स्टूडेंट अखोगी फ्रेंड मै आममा मदु कानु द अखोइदा फावगिबे इथिल मोइगा अकिबा म फावेबा मोइना ड्रग साइ हाबा मतम द मोइ मनाक्ता अखोइ नंगनिंग याम सेंगना मोइ मांगदा अखोइदा हाइनदबा फावेबा अदु हारिबा कांगु सिंगदो मतम दुदा अदुम खरा लेरगा अदुम मोइ पुंसिदो अदुम पिखमनगी हाइतारे अना मोइ मरक्तुदगी लिखला कांदने ngasi अखोइना सिगि फिवम यौरैसे अदमान तौदना नखोइसु यारि मखै ड्रगसे चादनबा होनसेबा Moirang ASG MLA Thongam Santi Gimityang Makada Moirang Kendra Progressive Front na Sinduna Marirak Suba Ibudaw Uri Meritorious Award Lisingani Kunitoy Pibagi Thoram Ama Ngasi Moirang INA Holda Pagtokre AC Asagi Lengaki Amadi Private School Gi Class 10 Gi Mahairoi Marfu Mari Amadi Class 12 Gi Mahairoi Taratareta Meritorious Award Oina Momento Dictionary Amadi Sel Gi Mana Kutsinaki Thoram Asiga Mari Lenina MLA TS Santi na Hai Hauziki matamda lenga ki school gi oja sing 7 pe fangduna khudong chaba kaya laibanina niyom naina angang lairik tak na ba apaba mahiroi puthok na ba hot na ba mathau tai Assembly da CM na ozagi attendance biometric lauduna system asi hongdoktuna mahiroi kunai kanna bagi wafam thamki ba adu nohong na panki loinyana mahiroi singna mahaida pukning changduna apaba kunai ama sem na basu haiki Thoromaduda Moirang College ki Hanagi Principal A. Sarachandra Sharma, Moirang Kendra Progressive Front ki President L. Gopal Amadi, ICAR Silong da Senior Scientist Oidamba Dr. T.S. Gaurabidusu Sarukyaki. Private school अखोई रेंडी ओजासिंग सरकार के अखोईदा 7 पे सुपीरियर अवामे ओजाबी तोलोसे अदुना हौजिकी ngaraang sobe assembly da popularly nandoso अखोई सीबीरेदा हौजिकी साफ को ये ओजासिंग की फोटो से स्कूल da लोई खलन दो अदुना मा हजि बायोमेट्रिक सिस्टम लोई तोरेगा ओजासिंग से परमानेंट कारी परमानेंट तोरी दा हाइबसे हजि ये में यादना अदुकी एक्स का दो हांगा अनोवा एजुकेशन पॉलिसी की मनुष्य सन्ना अनोवा माननीय कोई मणिपुर खुनाई केंद्र है कोई खुनाई केंद्र है कोई साथ खुनाई पंद्रिया देगा वखलों सिदा अनोवा आसाम वलोना मा की बतौनी करना कोई रेजोल्यूशन एनडीएना इसकी पगला रेजोल्यूशन से खोजोकुना मसीदी मणिपुर खुनाई का और बमदे और कल होटल से साथ खुनाई के तनी है जो कंपनी Nongmagi oiba sensitization program on palliative care services in Manipur haiba thoram ama ngasi state NCD cell National Health Mission amadi Directorate of Health Services Manipur anina sinduna nagamapal da laiba hotel sangai da pangthokre National Health Mission Manipur gi State Mission Director Dr. Samorjit Ningombam Director Health Services Manipur gi Additional Director Medical Care Dr. Lalthari Mar amadi Institute of Palliative Medicine, Calicut and WHO Collaborating Center ki Director Dr. Suresh Kumar Su Thoram Aduda Sarukyaki. Thoram Asiga Mari Lenina State Mission Director Dr. Samorjit Ningombam na Matam Kuinadaki Nadan Lairoklaba Anaba Singna Siba Matamda Wana Siriba Adu Karada Oirabasu Hantana ba Amadi Nungay na Sizana ba Habagi Wakalonda Anaba Singbu Fazana Care Lobby Bamatau Tai Haina Fundoki. India lenga ki care of the elderly and palliative care haiba thoram adugi makada ngasigi sensitization program on palliative care services asi pangthokpani amadi miyamna sogatpiduna asigumba thoram da saruk yabina basu mahakna fungdokhi ada palliative care isi ate ke sunati akoina yumna akogi mi khudinmak pobadi nonatar no masi batawni ada sidringai sida mi khara mana khudakta si khara amna ka kuina long illness lairaga si
aduna masigi chronic illness akoi ahal loirakpa natraga chronic disease na naba na kuina bedridden lay oiba natraga jumda kuina layraga aduga suppose me patient na cancer nare mangonda khalliba wakal me ma khanjai ma no natra no soi sirani khar thuna sirani ataw manung sirani chahi manung sirani na khangba music gi mak kano sida mental problems adagi family problem adagi magi financial problem mayam ji khanba sida yang wai adna masigi si kitang mitigate tawna baina palliative care na pagi siraga sibasi laina painful oidana kitang nungaina sinaba haibagi pandam duda care by giving mental support, financial support, and company, simple company, the treatment people. Legal Aid Clinic Awareness and Counseling Committee Manipur University ki makhada University asigi Law Department na Yaripok Universal College ki Computer Science Department ka khutsam naraga sinduna Cyber Crimes in Manipur haiba hiramda nongmagi oiba Legal Awareness Program ama ngasi Yaripok Universal College ki Auditorium Hall da pangthokre Legal Awareness Program aduda Manipur lenga ki hana Health amasung Education ki Minister oiramba Professor Dr. Nimai Chan Luwang Manipur University के Law Department के Head Dr. Yumnam Premananda amadi Yaripok Universal College के Principal Dr. K.S. Buddha Chandrana saruk yakhi Manipur University के Law Department की Faculty Dr. Sapam Dilip Kumar na thoram adu karigidamak pangthoklibano haibadu saruk yaribasingda sandokna takhibaga loinana Manipur University के Law Department da LLM 4th semester tamlibi Linda Chin Nun Lim amadi Department asimaki faculty sing N. Brazakanta amasung Dr. T.S. Tapasini na Cyber Crimes in Manipur haiba hiram asida resource person sing oina wangangki Manipur University ke Law Department amasung Yaripok Universal College ki mahairoi sing amadi oja sing na saruk yakhiba thoram ki loishinlakpada saruk yariba sing na hanglakpa wahang sing ki pakhum sing su ngasigi resource person sing na pakhum piki Lamdam asida chahi sudriba nupa nupi yumban bagi lambida khongdaba amadi chahi sudriba angang singda naktaba lichat pakaya helapadagi kunai asida makhal kaya gi khudong chada bathoklaptuna kram kaya thoklakliba asi hanta hanaba nongmagi oba sensitization cum training program ama Hairok Part 2 Mayai Lekai Community Hall da pangthokre Thoram aduda Hairok Part 1 gi Jila Parishad Laistram Khamba District Social Welfare Officer Thobal Arambam Kameshwar amadi District Child Officer Thobal Konjengbam Anita na saruk yakhi Thoram aduda Protection of Children from Sexual Offense POCSO Act Thiam Ras Kisor Advocate High Court of Manipur ex-chairperson Child Welfare Committee Imphal West amadi Prohibition of Child Marriage da Rina Chanu Moirangthem LPO DCPU CMPO Thobal na resource person oina miyam da marik chumna khanghanaba wangangki ngasigi program aduda saruk yakhiba singa wahang pakhumsu tawnaki Pawgi marak thakna aten babre amatang lauminasi PONYTV na makhal mathel gi thoram sing sanduktuda miyam gi seba tawjari masida hena mai pak na bagi damak PONYTV ki YouTube channel amadi Facebook page ta like amadi subscribe tawbiro loina na MCTV ki channel number 988 amadi ISCOM gi channel number 142 da miyam na meeting tabiduna mapung faba channel ama ohenbiu hena mai pak channel ama oina bagi damak PONYTV ki contact number 9362511104 da contact tawbiro Makadu pijariba contact number natraga email asida miyamna suggestion pibiraknaba hajari miyamgi suggestion bu khawramna ngaijari Break matung taram nokchari makhataba pau pizari Kaibul Lamjauda Heritage Park Sabiu Haina Matam Sang na Khongjang Kaya Jangsin Krabatungda Atay Makhataba Khongjang Natrabasu Kaibul Forest Gate Londuna Khongjang Di Jangsili Thokli Bawathok Asiga Mari Lenana Kaibul Mayai Lekai Dagi N Thambau Ais Yaima TEI School Amadi Kaibul Awang Dagi S Samungauga Aikogi Paumiga Unarubada Chahi Marfu Manga Suraba N Thambau na Fungdorapada Handa Kaibul National Park Manungda Saidang Duna Lairiba Sangai Singna Khongba Lauba Taurukliba Asi Amukta Taudaba Matawni Haiki
masina kari oirakani tambang amde aduna khunja singna maika tuna lai kurum kre loinana kaibul miyamna sangaibu sadan basingdagi kalakhi bagi wari su lirakhi asuk sangna warak laga handak lengak na lokhatlak liba mawong si karino khangdre maram aduna miyam gi yenglaga karino kharadang tawhaning bagi apam basu phongdorakhi 아직 람람시다 그건 사임맛 부가 말이 mga 레저럭 버시다 시 마망드 사지 다마도 사단 바마얌 곰나콩 안들 마랑 판 방안 하오 머닝 하오 국다 방안 마시나 고스럽 간다 사반 바락 노마콩 아롱 테라 가이분 사감 잔포 마시나 아코이 버시나 사 속바야로이 하드나 뭐야 거야 고통나 밖에 야 그래 사지 에두면 반에 거기 간자우나 지 라이브니 아숨 뭐 고토나세 아무것도 톡들이 한닥디 사지나 행룩 듣나는 공로 깜빡버시 오다 kari thoga ba in khanbada praja se awabam goini adubu praja na hajiksi upai lekta banina naibe ma afaban ngai ba pina biramo adna khona maya katan khoram je yumdong godingi masina kari thoga mam tungda tar khata busi khoi aibang namdre jai mat phuga mari manga sura ko amuk to masum thokke tawde mina tasi susmana khong khotna lekta bani handakti tasi ahin tunai jon khong pasida khoi praja se awabam kari thoga ba je khoi thawasi yam no waje Communist Party of India CPI Manipur State Council na senduna ngasi Irawat Bhawan da Japan gi Hiroshima da USA bomber na atom bomb thada kibagi ningsing thoram pangthokre thoram asida International Peace and Friendship ki mangjin thariba Dr. M Narana Hiroshima de gi puwari likhi amadi mifam aduda yaukiba pumna makna minute ani tumina leptuna Hiroshima amasung Nagasaki da atom bomb singna mihathina hatkraba pumna makki awaba phongdoki haina Assistant Secretary M Joy Kumar Luwang na thadorokpa chirol amana khangandakli Manipur Yogasana Association mai sana sinjaraga nasi dagi hokchoriba adugomba training program sigi program se mapungena koi Manipur da Yogasana se sports ki lamda sanglabani na koi toma ba sports ki lamda Olympic na tarikoroba adugomba koi Olympic games ta yaw ya na bagi Asian games ta yaw ya na bagi adugomba national games ta tarikoroba Yogasana ji aduna mungi amat chalagani aduna hariba Yogasana ji apai district level da amadi sub division level da how bada koi Yogasana ji yam rasuta sakhiba yana bagi makoi sing de puthori ba players sing ado state level da amadi national level da international level da ukhatta yana bagi koi ba dum ba ko sing dei da kalam kalam da technique me am sing asri mana pige dage marking pi bagi mawang the players sing da sanagadawi ba mawang sing magi technique me am sing asri mamut ta na khamana na bagi ba pangthuk sa ba ko training ka Yogasana Judges Training Program L2 ngasi Manipur Yogasana Sports Association sinduna Palace Compound leba Department of Arts and Culture gi Artist Dormitory Auditorium Hall da hodokre thoram aduda Department of Youth Affairs and Sports ki Director Takhelambam Fulen Mitai Manipur Yogasana Sports Association ki President Naurem Chauba Singh su sarukyakhi loinana National Yogasana Sports Federation ki Vice President Niranjan Murthy na video conference ke khuthang da sarukyakhi thoram asga mari lenina Manipur Yogasana Sports Association ki President Naurem Chaubana Yogasana asi Olympic amadi Asian Games na chingba singda yawba yaraba sports amagi manung challe district amadi sub divisional level forward masana asi makhong sengna chotkiba yanna bagi sanaroi singbu training pinaba thoram adu pangthokpani haina phungdokhi Indian Red Cross Society IRCS Thobal District Branch na Bright Foundation School Thobal ga khutsam naduna ngasi First Aid and Disaster Management haiba hiramda nongmagi oba training program ama Thobal Tomjing makhong da leiba Bright Foundation School Thobal gi multipurpose hall da pangthokre School asida Junior Red Cross Unit amasu hangdokre thoram aduda IRCS Thobal District Branch ke Managing Committee ki Chairman Dr. KSS Manglem Vice Chairman S Mangoljau Secretary K Sadananda School asgi Principal Dr. KS Ranjit amadi Founder Joy Oinam na mayai tangban lauduna sarukyakhi
Thoram aduda IRCS Thobal District Branch ki Chairman Dr. KSS Manglen na school asina anoba Junior Red Cross Unit ama hangdokle haina lakthopaga noina IRCS Imphal West ki Secretary su oidiba First Aid Master Trainer Dr. Bang Kim amasung National Disaster Watson Response Team gi member amasu oidiba Master Trainer Ratan Oingam na demonstration kayaga loina hiram asiga mari leina wangangki Lakliba Agastara Humdoi da Pangtokadaba Atoba Singi Numit Amadi Agastara Manga da Pangtokadaba Independence Day ga Mang Onyana Ngasi Deputy Commissioner Thobal Ahantem Subasna Luchingduna Thobal DC Complex ki akwebeda Lamtu Sengdokre Lamtu Sengdokpa aduda DC Thobal gi Complex na laiba tongan ba department singi staff singna magi office singi mamang amadi akwebe Sengdokpa amadi machu sangbana chingba chathaki DC Thobal Hantem Subas na haikibada Patriots Day amasung Independence Day gi mang onyana complex asi luna nana thamna ba pandamda ngasigi social service camp asi pangtokpani complex asigi manungda lairiba office kuding makta camp asi chathari lunan ba DC complex ama oinya ba hotna bada staff kuding makna lakpiduna social service camp asida saruk yabi bagi damaktasu thagat pafungduraki saruk bagi Patriots Day matung Independence Day lakpaga mangoi nana koi ngasi Thobal Deputy Commissioner ki office complex sa ekoi social service camp mama koi tabjari social service camp masi ekoi Independence Day mangoi nana ekoi na lu nana thamna ba masung Thobal district complex da leibo office puna maktasu ekoi ngasi pham khuding da social service athari yamna lu nan ba Deputy Commissioner ki office complex sama wehenna ba hotna ba da ngasi ekoi gi Lajariba staff kudimak lakpiraga ngasi ekoi social services se pangthokchabani ana I mayam thamjai Manipur da Ladiba District Kuding da drive sa thabagi saruk ama oina JCILPS headquarters amadi Jirimam branch ani na khutsam na duna tha asigi ahum dagi Jiribam gi akoibada satuna thi humbagi thabak sa thakre inner line permit pai daba amadi renew tawdaba singbu wakhal tahanduna matungda ILP pass pai naba amadi renew tawnaba khangan kre hairi ngarang Jiribam gi bapu parada laiba JCILPS ki office da pangthokhiba paumi singa unaba amada JCILPS ki ko convener MD Khairuddin Sa Moijing Mayum na phongdokhibada Jiribam da thabak suba amadi gari thoriba singna ILP pass kaklaga matam chana renew tawdabasu yauri Jiribam Mao amadi airport ta ILP gi pass piri pass ase pireba matungda changkhiba miyoi sing adu lairi bra natraga chatkrabra haiba khangba ngamde mahakna ILP ki base year asi 1951 ni haina yana kraga base year asi 1961 oiragani haina lauthorakpa asina Manipur asi aduki matik mangza bahabadu oigani 1951 dagi census haurakpani 1951 dagi 1961 fawbagi manungda changkiba miyoi singi chada nongda kaya laikhrabani maram asna 1961 da base year oirakpa asi miyam gi hak matpani JCILPS na tumina khak laikthokloi haina phungdokhi Paumi Sangha Onaba aduda JCILPS Jiribam branch ki convener W. Dimocha, co-convener Y. Roman, co-convener T.S. Lenis amadi students wing ki convener C.S. Achausu Sarukyaki. Contractor su, godam mapu su, jaga si dadi aikoi indigenous oiga people na kadi. Adu punna magto aikoi na awareness sama aikoi pijaram laga, gyan tahallamaga, makha tarak padi. Masidagi karigumba masigi one day hek hen ba miku phawbada na koi masigi penalty phangani agoi authority da masi penalty bibi na ba takshilani haibagi awareness sama koi mukoida piramaga nasi ngarang tawa drive sida de ko to maina thadu ami adubu next day agoi na nasi phawbi da di agoi makoida advice to wagi awareness to wagi pochi lo shinjare Next day, I go to Tomishina, Adugum, Mayam, to Pangomatam the day. I go Kutak Tamakoi legal excel Galoina, Logani, authority, the question Nagani, Adugo authority, Adugum Mishakingo, Chapa action penalty, Piden at Hadoraka Yaroi, Hadoraka Num, Hibashini, Aina Manipur government agency, police department, Laiva, ILP Marida in our department, Chingaina, humble request of Social Welfare Department gi migyang makhada ICDS Jiribam gi Child Development Project Officer Ningthauzam Parango na sinduna Jiribam District ki Jiribam Chingdong Lekaida Aadhaar Enrollment Drive Chathakre
Sathakiba enrollment program ajuda Social Welfare Head Office ki Aadhaar enrollment ki trainer su oidiba Hidang Mayum Dayananda Sarma su saruk yaki. Supervisor anina Sathakiba enrollment program ajuda Ziribam Chingdong Lekai amadi akoi bagi beneficiary humputara manga enroll toki. Asagumba enrollment drive asibu pangthopi bagi damak lekai gi miyam amadi beneficiary kayana Social Welfare Department amadi ICDS Jiribambu thagatpak phungdoki. Lagliba September gitang Nepalda Taranthoy Suba Chingtam Traditional Cultural Festival pangthoknaba Thaubalda leiba Temple of Universal Peace Awareness cum Arts and Cultural Academy Manipur Tupaka gi mayai sangle da pangthokpa miyam gi mifamda warap laukre haina Tupaka gi Secretary cum Director Ratan Laisang themna thadorakpa chirol amana hairi. Chirol asna makha taraduna kumhai asida saruk yaning bakang lup amadi furup kuding makna online gi khutang da tha asigi tang kun fawbagi manungda form lauduna amadi minute ahum dagi minute manga fawba sangba video clip kalonya na pisinna basu khanganli. Economically important livestock and poultry diseases with special reference to African swine fever haiba hiramda Joint Director District Veterinary Office Thobal amadi Kakching na sinduna nongmagi oiba awareness program ama Hairok Part 2 Chingol Dakarok ta pangthokre. Training program aduga mari lenina Joint Director District Veterinary Office Dr. S. Binod Kumari na haikibada awareness program asna lamdam asida leiriba sa san loiba farmer singda sa san singda naba matam gi leina tilna kaya dagi karam na ngakthokani karam na nahan loidagi haiba hena khanghan naba pangthokpani farmer singna matau karam na sa san sing mai pak na leina tilna chendana sendong leina loigadagi haibagi matangda tongan ba research person singna takpiki. Training program ajuda Dr. Y. Sobarani, VO, Dr. Rima Sarangthem, VO, Dr. Ais Lamfel, VO, amadi Dr. Indira Naurem, Special Poultry na Resource Person oina miyam da marik jim na wangangki. Thoram adugi loisilakpada saruk yakiba singa wahang pakum taunaki. Lamdam sida leiriba thasan loiba praja singda tamatamgi khoisa singda naba leina makal mayam ama damoina FMD African swine fever yen singi leina asigumba mayam sidagi kamaina ngaktokadage masi kamaina nahalloidage aduga asigumba mayam sidagi leira singsidagi ngaktokpaduna leiriba praja singsida khogi sentok lambi ama oinana bagidamta leina singsi ngakthoga nahandana senda lambi ohensi habagi pandamda one day awareness program si pangthok sabani to handakta khogi Kakching district ki manung janna leiba pig breeding farm amada African swine fever na ok mayam ama sian ki basiga mari leina na sibisu maruina mafam sida sigumba ye awareness pinana ba ma khalaga pangthok sabani. Azadi ka Amrit Mahotsav ka mari leina amadi Chief Minister ge pautak matung inna ngasi haibok chingda uchara thakre. Uchara sing adu Kamakhya Pemton College Hiang Thangi teaching amadi non teaching staff sing yauna Satra Satri amadi Eco Club NSS ki unit single doinina ayuk pung Nepal rom dagi hauduna uchara sing adu thakibani ngasigi thoram adu uchara lising amarom thaki hairi. Ngasi India ki Vice President Khannabagi voting process Parliament House animaki member sing saruk yaduna pangthokre. Vice President ki Mikhal asida NDA ki mirep oidiba Jagdeep Dhankar amadi opposition ki mirep Margaret Alba anina lamba thengnari. Mikhal asida Prime Minister Narendra Modi, Defence Minister Rajnath Singh, BJP President JP Nadda, Union Ministers Gajendra Singh Shekhawat, Arjun Ram Meghwal amadi V Muralidharan, Hanagi Prime Minister amadi Congress MP Dr. Manmohan Singh amadi atai atopa Minister Singh su bot hadaba laknaki. Ngasi sathariba Mikhal asi West Bengal gi Hanagi Governor oiramba NDA gi candidate oiriba Jagdeep Dhankar na kabayana lairi. Cherak asda Congress ki mathangda second largest party ama oiriba amadi House animakta MP kuntra taruk lairiba Trinamool Congress TMC na ngasi sathariba election asida yararoi herakba asina opposition party asida su tokhai tabagi mami ama uba fangli. Nakal amaromda Aam Aadmi Party AAP TRS AIMIM amadi JMM na Alwabu Sogatli amadi BSP amasung TDP na Jagdeep Dhankar ki damak lepli. Ngasigi Vice President Khanbagi Mikhal asigi result ngai haki matungda haidokani amadi mai paklaba mirep adu lakliba August kitang 13 wasak laugadauri.
Union Health Ministry ki data ki matung inna India da hau ki bapung kunmari asida nauna COVID-19 positive oiba mioi lising tara mapalga jamri sutna taruk thengna kre mioi lising tara mapalga jamapal kun nipalna leina asda ki fagat ki amadi mioi nifu mapalna laikhitre masiga tharaga hozik fawbada laichit asna maram oiraga laikhidaba migi masing punna lak manga lising kun taruk chatruk nifu mapal oiki bagat loinana hozik India da COVID na naduna leiba migi masingna lak ama lising kun tramari chatret marfu tara humdoi oiri positivity rate na chada mari dasmik mapal taruk oiki amasung fagat pagi chang na chada marfu tara nipal dasmik manga sino oiki Health Ministry ki matung inna hozik fawbada laina asegi ngak thokna ba leibak asegi onya crore chani supna manga hena COVID vaccine kap thokre hairi loishilappada maru ibe paw amuk hana pizari Fazin kiba at sumgilu jingba sing thadok na batak sila duna changsing kiba khongjang da police ka chaw na bok na kre mairoi kaya aso kapan nang kre Naha sing lenga ki thabaki damak lak kun kuntra ki mathak ta tingle hairam badu leiroi haina lam thabagi MLA Karam Shyam na phungdo kre India के Vice President की मिखल NDA की मिरेब जगदीप दानखर अमदी opposition की मिरेब मार्गरेट अल्बा अनिना लंबा थेंगनदुना पंगथोक्रे अमदी India दा हौखिबा पुंग कुन मरिदा नौना COVID-19 positive ओइबा मियोइ लिसिंग तरा मापलगा जामरी सुमना तरुक थेंगनख्रे मियोइ निफु मापलना लैखिद्रे Hozik numidang wainam fawbage PONYTV na pizaba Manipuri paw miging tabiri basingbu amukana kurumzari.